Ndabaramukije cane, ndabaramukije ndabifuriza amahoro y'Imana abane namwe, umwe wese bivanye n'aho aherereye. Aha twari twaburanye, nari maze iminsi ntabahereza ibiganiro, oh, nari maze iminsi ntari online. Oh, hama ndabagumbiriye cane kandi ndabakunda, ndabakunda, ndabakunda cane naho twari twaburanye. Aho muherereye hose ndabakunda rwose kandi ndabaramukije cane, Uwiteka abane namwe. Nk'uko bisanzwe nyene muri kumwe na Nimbona Irene asanzwe abategurira ibiganiro bijanye n'ingo n'imiryango. Uyu munsi rero nashatse turabire hamwe ikiganiro kivuga nti burya ijuru rito ryo ngaha kw'isi ni mu gitanda. Hari abantu benshi batabizi yuko ijuru rito ribera hehe, hariya mu gitanda. Hariho abambajije ibibazo, n'abo twaganiriye, surtout abahungu, tumaze kuganira bambwira yuko dufate mu bijanye n'imibonano mpuzabitsina batopfa baragize caresse. Burya nta kintu kiryoshe mu bibonano mpuzabitsina, nta kintu kiryoshe mu gitanda nka caresse. Caresse iraryoha, iraryoha cane. Hariho abo twagiye tuganira bambwira nti ngo jewe ngo mbega ngo hari ukuntu uvuga ngo mu biganiro vyawe ngo konka igitsina c'umukobwa canke umukobwa akonka igitsina c'umuhungu. Ngo jewe ngo sinogeza. Ugize unabivuge rero ngo unabibigishe, ukabona yuko menga arataye équilibre, akabona yuko menga ngo jewe n'ukuri ngo sinoja mu gitsina c'umukobwa ngo ndiko ndonka, ngo noca no kudahwa ngo nodahwa. Ndavuga ati ahubwo rero ntavyo muzi. Harya rero konka igitsina c'umukobwa, umukobwa araryoherwa cane, akumva noneho hageze muri rya juru rito. Umukobwa akonse igitsina, urumva uryohewe, ukumva uryohewe, ukumva menga sinzi ahandi hantu uri, ukumva uraryohewe gose. Rero abahungu, abakobwa, mumenye ibanga riri muri caresse. Caresse iraryoha, caresse iraryoha gusumba kugira gute kubikora. Nta buryohe bw'igitsina uzigera wumva udakoresheje caresse, mudakaresanije. Mudakaresanije ntuzigera wumva uryohewe, mudakaresanije ntuzokumva uko menga urahinduriwe ahandi hantu woba uri. Caresse ni ikintu ca mbere kibaho kiryoha. Umugore wawe nutamutegura neza ngo umugirire caresse, nawe ntazokumva uburyohe, ahubwo azokumva ububabare, kuko uzoba uriko urabikora harya hantu humye, mu gitsina humye. Mu gihe rero hazoba humye, nawe uzobabara kandi nawe azobabara. Rero il faut ko mutegurana, umugabo agategura umugore wiwe n'umugore agategura umugabo wiwe. Bavuga urugo, bavuga urugo ni ijuru rito. Ijuru rito ni hariya mu gitanda. Niho hari umunezero. Hari umunezero ntangere, kuko gusa mukundana mukaba mufise mwafunguye mwahaze, umunezero userukira hehe? Mu gitanda niho userukira. Wa mugore ukahereza neza umugabo nyene, ukamuhereza neza nyene akaryoherwa, no wa mugabo nawe ukamugirira neza ukamunyaza. Nabwiye ati umugore atazi nyanyoni, nyanyoni narayigishije, umugore akamenya nyanyoni, akamenya kunyaza, kunyazwa, akamenya kunyonga, akamenya kuniha, umunezero wose akawutanga akawuhereza umugabo. Caresse ituma mwiyumvanamo. Iyo mukaresanije neza, ukamutegura neza, ya mazi arayasesa, wa mu bya bindi vy'umugongo vy'imishiha idahera bigahera, mukama mu munezero ntangere. Rero nimutegurane, utegure umugabo wawe, nawe wa mugabo we utegure umugore wawe, kugira mushike ku ndunduro y'umunezero. Indunduro y'umunezero uri hehe? Iri mu gitanda. Indunduro y'umunezero hariya mu gitanda. Ndabashimiye cyane rero, uwutarakora subscribe ayikore. Kugira tuze tujana mu biganiro bya buri munsi buri munsi. Bundoda ndabategura ibiganiro buri munsi buri munsi. Thank you very much.